Intro Benvenuti in questo nuovo video su GTA Online Allora oggi ho deciso di fare finalmente la scuola di volo di San Andreas Visto che l'hanno messa da un bel po' però io neanche ci avevo provato Cioè neanche l'avevo aperta Ho detto vabbè dai oggi faccio un video Probabilmente non la finirò tutta la scuola Tutta oggi, no, finito, sicuramente Tutta oggi Spero di arrivare almeno a metà, non ce la farò mai La prima è il giro della morte Intanto inizia a creare, il giro della morte estremo Allora, oggi volevo farlo Con la facecam, con la videocamera Solamente che non ce l'ho fatta E quindi, vabbè Benvenuto in scuola con la santa Smerdina, vabbè, cominciamo bene Quindi se volete Nella seconda parte, diciamo, perché Non penso sinceramente di farcela subito Non credo Sì, ma io non ho visto Il video, quindi Te lo spero Ok Vola, vola, vola Vola E che cazzo Da chi è essere a cogliere Con il cucchiaino Stick in avanti Ma che cazzo sto facendo Oh mio Dio Ho sbagliato lato Sì, era dall'altra parte Era tipo così Sì, però Vabbè Riproviamo Non pensavo Che era da Che fosse da quel lato Scricchiaino No, ho tirato il cartello Quello ci ammazza Abbiamo capito Che il giro della morte Lo facciamo per terra Di stare molto calmo Tanto Il giro della morte È qua su GTA Quindi non paypal Vai, sei pronto? Sei pronto, Fede? E ora chi raccoglie? Struz Eh, grazie Ok Oh no Pensavo dovevo far il giro della morte E va a culo Va a culo Ho sbagliato Raga, pensavo dovevo far subito Il primo indicatore Il giro della morte Invece no E invece no Ho sbagliato Eh, tocca Ricomincia tutto da capo Annaggia Rieccoci, raga Ho fatto Stavo pure a sbagliare quello di prima Proprio per fortuna Ce l'ho fatta E allora Tocca fare il giro della morte Porca miseria Che figata Come la medaglia Ma vaffanculo Ma ritorniamo indietro Aspettate che rigiriamo Mamma mia Qua manca la medaglia del merda Pia Ma quello sbrocca subito Siamo pronti Vai Ma vaffanculo Ma guarda che sono andato a pia Guarda che sono andato a pia Ma dimmi te se non c'ho sfiga Sarò pure pippa corcette Ma raga Questa è proprio sfiga È proprio sfiga di merda Rieccoci, raga Vai No, no, no Sto troppo storto Vai Sotto al ponte Oddio L'ho lisciato stavolta Affan Sia Olè Non ho fatto proprio schifo Medaglia d'argento Ovviamente raga Mossa fa così Live Io sinceramente Anche prima Quando c'era la tasca Se c'era Manco un ricordo Hanno fatto tipo una Due missioni C'è le prime due Poi va Mazza quanti soldi Oh me conviene farle Un po' più spesso Eeeh Sono pure esagliato di livello Aumento di rango Regà Non vi faccio più spesso Ste missioni Dai Poi un giorno Diventeranno tutte Medaglie d'oro Se credi Ci vedete Oh Mo possiamo far Guasta al motore Oh Fai a terra Con il motore Danneggiato Allora Qua si che Si inizia a Fa seriamente Ok Ma che ci Mi rimettiamo Le penne Ma che Però Sono a Pippa Piagli indicatori Dai Scoppia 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 Subito Attenzione Medaglie Medaglie Il motore è andato Come è andato Ok Allora posso pure Asci Ah Tiriamo fuori il carrello Subito No Ok Ci dobbiamo Cercare di fermare La fine Oh mio dio Guarda Barcolla Che stai Io sono pure Cato Si che siamo Abbastanza veloci Di arrivare Fin in fondo Tranqu Pum Non sono mai schianto Guarda Sicuro Attenzione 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 Eh Oh mazzetto Il raggio pulito Oh oh Non fa brutti scherzi Non fa brutti scherzi Muovi il culo aereo Muovi il culo aereo Muovi Mi date una spitta Con l'ambulanza Strozi Non mi hanno dato Una spitta Dai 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 Ce la puoi fare Che palle Spiacetemi Maffanculo Medaglia di bronzo Che schifo Vabbè Diamo vinto lo stesso Bronzo Pensavo andasse così lento Ma non era lo salito di rango Tre secondi fa Boh Mi ricordo più O so io Ho fresciato La salita di rango Boh Boh Non so che dire Allora Segui il paragatore Ah Dobbiamo fare Il paragatute Il paragatute Mentre precipito Non c'è niente più Bellissimo Dai Siamo pronti Tanto noi si lanciamo sempre il jet Guarda Guarda come sono vestito Guardiamoci intorno Ok Salta Vestito così Manco i piccioni Vai Eccolo il paragatute Preso Andiamo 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 Alla Eccolo L'ho visto Entra al campo Piegano un par di pal Il pivello Atterra di faccia Un altro po' Niam Vai vai Che ci stiamo quasi Figo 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 Guarda le macchine Vai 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 Olè Popo nel buco Nel buco Come mi dai del bronzo Lo sappiamo il culo In base a che cosa Mi dai il bronzo A me l'ho atterrato Al centro Cioè penso O io ho visto Al centro Ah Mo So S'aiuterà Spero Mo Mi fa un'altra missione A risalire All'11 A me sta Pia per culo Ah Quindi L'obiettivo Di questo Video Di ricaricare A medaglie di bronzo Tutte medaglie di bronzo Atterraggio in città Infatti Non è un titano in città Con il brutto tempo Pure brutto tempo Mi coglioni Non sarà facile Tipo Pum Oro E poi Oddio Dai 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 Carica Atterraggio in città Regola Qui abbiamo due tipi di condizioni Atmosferi C'è l'olimpio Che è quello in cui volo io E c'è l'olimpio Quello E quello Ah Istruzzi Te lo sapevo Ero sicuro Ecco C'erano un bifraggio Ma noi Non ci spaventano Oh Pure i due Raggiungi il checkpoint Abbasso il carrello Abbasso il carrello Abbasso il carrello Alza il carrello Sì Ho capito Dobbiamo Sì Sì Abbiamo capito Ok Ah Grazie Ci ho messo pure il carburante Troppo Vabbè Lasciamo Stato Poi E andiamo Stava pensato Tipo nei film Che Oddio Mi ha ciecato Mottaci Ok Solo sterrato Sì Ma un motore Dov'è che andiamo? Però mamma mia che figata Stava a pensare comunque Prima le dicevo Ai film Che quando Tipo Devo fare le scene Di piacere Intense Tipo Stanno sopra Con Non dico Che secchi d'acqua Però No porca droga Questa è lenta Girà Ehm No Ho preso Oh sì Ho preso Oddio Occhio agli ostacoli Occhio agli ostacoli Mamma mia Ma come a terra Storto Porca pottone Oddio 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 Stava venita Com' a terra De merda No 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 Non si Potterà Non si Potterà Così Ma Vaffan Rivolgiamo Che atterraggio Di merda Oh mio dio Che schifo Ma tovano schifo Rieccoci ragazzi Siamo all'ultimo Checkpoint Poi c'è l'atterraggio Iniziamo a tirare fuori Il carello Vai attenti Agli ostacoli Orca droga Mia madre Ho detto Attento agli ostacoli Ce l'ho andato Come addosso Oddio Ho calcolato male Le Le dimensioni Dell'aereo E la velocità Soprattutto Ce la posso fare Questa volta Ragazzi Me lo sento Tiriamo fuori Il carrello Vai Deceleriamo Dai Dai Che là La pista No Non acelera più Oddio Oddio Riga Forse Ce la facciamo Guarda Guarda Quanti metri Medaglia D'argento Ce li farà volare Con il brutto tempo Dove abbiamo distrutto Due titan Vittoria Medaglia D'argento Dai Su A terza tentativa Ce l'abbiamo fatto Meno male Undicimila Pagano pure bene Tre tacche L'esperienza Per arrivare A livello 12 Attenzione A livello 12 Esageriamo Che poi sono A livello Troppo alto Oddio E atterraggio in movimento Fa atterrare un elicottero Su un camion in movimento Ah Bene Già non riusciamo a atterrare Normalmente Ma atterriamo su Camion in movimento Vabbè Ma diventeremo un mago Degli elicotteri Vai Tre Due Uno Oh C'entra la visuale Dai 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 Questo gira No non gira Dai Sono atterrato sopra Più o meno Dai dai Non fa lo stronzo Sto sopra Sta sopra Mannaggia T'ho detto Fermati Oh Oh non si ferma Sto struzzo Però Vabbè Rica ho capito Distruggiamo Se riproviamoci Non ce la facciamo Entriamo dentro la galleria Facciamo gli assassini Dentro la galleria Non ce la trova Dentro la galleria Oh ciao Vabbè intanto siamo entrati a forza Zancudo Questa è una cosa buona Oh regà Forse ce la facciamo Oh Riprov Finalmente Mi volevo distruggere Non ho capito Non ho capito Non ho capito Se il camion Entrava nella galleria Oh no Mamma mia Alleluia Oh dai Atterriamo Atterriamo Sopra il camion Dai Eh Ho lisciato il camion Eh Dai Oh Eh non so Atterrato Ah c'è una ruota di fuori Una ruota di fuori Che palli Salta Dai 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 Ce la possiamo fare Questa volta Anche se prenderemo La galleria Di cacca Ce la faremo Forse Eh Non si Non ci avventiamo Subito Sul camion Ma aspettiamo Aspettiamo Bior palo Aspettiamo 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 troppo Aspettiamo un po' Di meno E Eccoci Come metaglia d'argento Sono strozzo Di un decimo Stavo metaglia d'oro Quando mi sono fermato Stava 18 19 222 Pezzo Ma Ma dai Una metaglia d'oro Non mi potevi dare soddisfazione Ma Ma va a cagare Scusate Rica però Una volta che potevo Pia la metaglia d'oro Manca la metaglia d'oro Metanno E vabbè Quando ce l'ho Ce l'ho E Che palle Comunque Ne abbiamo fatti 5 Ne mancano altre 5 Se volete Le prossime 5 Ve l'ho detto Le possiamo fare Con la facecam Intanto Seguili Fatemi vedere Compre un test Seguili Segui Questo è quando ce l'ho Ok Ok Ce l'ho mai ricamato Il prossimo No scherzo Dai Comunque ragazzi Questo video è tutto Se il video è piaciuto Lasciate un mi piace Se faccio schifo A volare Se faccio schifo A volare Lasciate un mi piace Lo so Quindi Tocca lasciare un mi piace Perché faccio schifo a volare Ho fatto una frase di merda Ma lo so Scusate Quindi anche se Sono a pippa A volare E spero Che il video vi sia piaciuto Se volete Se volete Commentate Fate come vi pare E ci vediamo al prossimo video Ciao